Свадьба — это всегда праздник и олицетворяет собой светлое будущее для каждой семьи. А сделать это будущее счастливым и беззаботным призваны депутаты, которых выбирают в единый день голосования. На один из избирательных участков в селе Сагопши заехал свадебный кортеж, чтобы невеста смогла отдать свой голос. Дала беркате, моттиг хила вӀашагӀкхетар, укхун яхар Дала беркате долда. Укхаза кийчдаьр да, хӀанз скромный да, совгӀат да, хӀанз да, баха безаш болча кегийча наьха да, дукха берш вӀашагӀтоха, портал вӀашагӀтоха еза. Как и ожидалось, в единый день голосования на избирательных участках не протолкнуться. Каждый желает своим голосом повлиять на судьбу родной Ингушетии и всей страны. Люди приходят, чтобы сделать выбор в пользу того кандидата, который, по их мнению, не только словом, но и делом начнёт менять жизнь в лучшую сторону. ЛерхӀаме хӀама да, хӀана аьлча вай хьахоржаш бола депутаташ вӀашта хоржаш ба вай, вай хьашташ кхоачашде, вайга хьажа, вай мехка, вайна эшар хьажа аьнна хоржаш ма бий вай уж тӀаккха. Цудухьа хьадахкар да, хьа ца баьхкачарга дехар да, хьабувла, кхачтасса аьнна, хӀана аьлча вай хьахоржаш бола депутаташ вай ма хоржий уж тӀаккха, вай уж хьахоржарга хьежжа мара, вай голос де наха дӀалургйоацаш, вайна царех беркат даргдолаш. Всё, что нужно для голосующих, здесь есть. В первую очередь, это безопасность и соблюдение санитарно-эпидемиологических норм. Кабинки для голосования оборудованы, бюллетени и одноразовые ручки. Если вдруг возникнут вопросы, члены избирательной комиссии подскажут, что к чему. Многолюдно и на избирательном участке в Новом Реданте. Хусен Баркинхоев тоже пришёл на выборы, чтобы выразить своё мнение относительно того, кто будет представлять его интересы в Госдуме и Народном собрании Ингушетии. ДӀахо йола паргӀато берашта, ишколе, детский садике йолаш ма йий, дий хьона, дӀахо йола паргӀато, дий хьона. Наха болх хилча, наха дика ма дий, дий хьона, кхыча дӀа а ваха, из де ца дезаш. Наха болх хилча хет, бакъ хет сона. Сона бакъ хет хьа а баьхка, ший-шийна доагӀаш долаш. Дакъа лаьца ден, ший-шийна боагӀаш бола кхача Ӏаш тасаш бакъ хет сона. Сона иштта хет, сона аз, со иштта Ӏомаваьв. ХӀана аьлча совет Ӏаьдал долча хана денз иштта хьавенав, дий хьона, сона иштта хет. На каждом участке есть ответственные лица, общественные наблюдатели. Их задача — глядеть в оба и следить, чтобы никто не вздумал нарушить установленный регламент. Ещё одна обязанность наблюдателя — проверять, все ли соблюдают антиковидные меры. Выборы у нас проходят без каких-либо эксцессов, без каких-либо проблем. Явка хорошая, стабильная. Никаких нарушений как бы не замечаем. Люди приходят, голосуют. Всё как бы стабильно, можно сказать. Уже к обеду третьего дня в одной только пятой школе Нового Реданта свои голоса отдали более 50% избирателей, которые закреплены на избирательном участке. Школу заранее оформили, для гостей подготовили музыкальную программу. Пытаемся так сделать всегда, чтобы избирательный участок был образцовым. Вот несколько раз по республике мы занимали первые места как лучший избирательный участок. Поэтому людям более приятно приходить, когда красиво, когда музыка играет. Так, ожидается у нас выездной концерт где-то в 12:30. Поэтому люди более охотно идут на выборы. Михаил Тангиев, Магомед Дидигов, Новости 24.